friends, look at this rainbow color, so beautiful. Aku menemukan banyak mainan hewan. Mari kita lihat ada apa saja di sini. Yes. Ada green color, widih yellow color, wow blue color. Lanjut kita ambil pink color, kita masukkan. Mantap sih. Widih, memiliki tanduk. Hewan apa itu? Wow, so cool. Keren betul. Sepertinya ada hewan laut, sangat unik. Widih, mantap sih. Kita ambil semuanya ya teman-teman. Oke. Wadidaw, pink color. Ada hewan berkaki 4. Gokil, sepertinya keluarga anomali. Widih, so cool, keren betul. Seru sekali mengumpulkan hewan-hewan berlumpur. Kita angkut. Wow, lehernya sangat panjang. Hewan apa kira-kira? Mantap sih. Widih, amazing. Ada hewan laut juga, memiliki belalai yang sangat panjang. Mantap, gokil sih. Aku menemukan hewan purba. Yes. Amazing, pink color. Widih, telinganya sangat panjang, so cute. Ada serangga juga sepertinya. Widih, terlihat unik. Kita masukkan, lanjut kita ambil green color, so beautiful. Semua mainan hewan sudah kita kumpulkan. Let's go kita bersihkan. Wow, so cool. Airnya sangat jernih. Mari kita ambil mainan yang pertama. Ada yellow color. Mari kita bersihkan. Keluarlah ikan marlin. Mantap sih, dia hidup di laut. Wow, ada pink color. Mari kita lihat hewan apa ini. Sangat kotor dan berlumpur. Keluarlah seekor unta. Dia hidup di gurun, sangat gagah. Widih, memiliki belalai yang sangat panjang. Mari kita lihat. Keluarlah seekor gajah. Amazing, memiliki badan yang sangat besar. Widih, lehernya sangat panjang. Hewan apa kira-kira? Mari kita bersihkan. Keluarlah seekor jerapah. Wow, tinggi sekali. Lanjut kita ambil green color. Mari kita bersihkan. Keluarlah seekor kapibara. Lihat teman-teman, bentuknya sangat unik. Wadidaw, ada yellow color. Sepertinya memiliki tanduk. Muncullah hewan domba. Wow, lucu sekali. So cute. Widih, ada pink color. Hewan purba sepertinya. Mari kita bersihkan. Keluarlah dino stegosaurus. Gokil, mantap sih. Widih, aku menemukan hewan laut. Mari kita lihat. Keluarlah ikan Nemo. Sangat menggemaskan, imut sekali. Widih, ini hewan laut lagi teman-teman. Mari kita bersihkan. Keluarlah ikan hiu. Hewan pemangsa yang sangat mengerikan.
Widih, yellow color. Mari kita lihat hewan apa ini. Muncullah seekor kumbang. Amazing, cantik sekali. Lanjut kita ambil yellow color, hewan berkaki 4. Keluarlah seekor kuda. Hewan pemakan rumput, terlihat gagah. Widih, yellow color. Mari kita lihat hewan apa ini. Keluarlah seekor panda. Wow, so cute. Terlihat menggemaskan. Widih, sangat panjang. Mari kita bersihkan. Keluarlah seekor ular. Hewan yang sangat berbisa. Hati-hati ya teman-teman. Lanjut kita ambil yang terakhir, blue color. Keluarlah dino Brachiosaurus. Amazing! Semua mainan hewan sudah kita bersihkan. Bye-bye.